Siguidónan di 24ora.com, nos ta kontinuá ku nos reportahenan for di Miami, na unda ku nos ta monitoriando e situashon di horkan Milton, ku ta kategoria 5. Ya kaba awe trempan den oranan di mèrdia nos tabata live for di e National Hurricane Center. I momentonan aki nos ta aki na Miami International Airport, na unda ku tambe nos por a kuminsá ripará manera ku nos por mira riba e signnan nos tras, vários aerolínea ya kaba a kuminsá haña diferente delays. Pero loke ta trata aeropuerto mes ta keda habrí te ku ainda, pero sin embargo si nos hira un bista riba e aeropuertonan den e areanan ku lo bai wòrdu afektá direktamente, aeropuerto di Orlando lo stòp ku operashonnan komersial djaranson mainta. Kiko ke men operashonnan komersial? E aeropuerto no ta sera kompletamente pero si pa buelonan. Es desir ku nan lo keda habrí si akaso ku nan mester risibí buelonan di emergensia. Den e kaso aki nan lo risibí esaki pero loke ta e buelonan general, Esakinan no lo tuma lugá for di djaranson. Men nos sa ku tin bastante rubiano di vakansia einan, dus pa tene kuenta ku esaki i pa tuma kontakto ku e aerolínea pa mira kiko ta e siguiente momento ku e aeropuerto lo habri. Pa loke ta trata aeropuerto di Tampa, esaki tambe lo ta serando riba djamars. Saint Pete tambe lo ta serando riba djamars. At 9 a.m. tomorrow morning, Tuesday morning, we will be closed to all passengers. I asina e tin diferente otro aeropuertonan mas chikito den e área ku tambe lo ta serando durante e siguiente oranan. Pa loke ta trata e kruseronan, ya kaba a tuma vários kambio di ruta pa asina ki evitá di pasa den e área unda ku e hurakan aki lo pasa i asina ki tambe pues esnan ku ta riba krusero lo bai ripará diferente kambionan, entre otro di loke ta trata algun stòpnan, algun islanan ku nan lo skip pa asina ki evitá pasa den e ruta di loke ta trata horkan Milton. Pa loke ta trata rubianonan ku ta akinanan na Merka, si den dado kaso di mester di kualkier ayudo di emergensia, ta importante pa tuma kontakto i registrá riba e website ku yama nederlandwereldwijd.nl. Nos lo pone e number di telefon tambe aki bou na unda ku asina ki por registrá i tambe por tuma kontakto ku embahada hulandes ora ku ta trata aki di un emergensia. Asina ta, nos ta sigui monitoriá e situashon aki for di Miami International Airport pa loke ta trata horkan Milton. Pa 24ora.com ami ta Mark Benson Dance, e promé den notisia.